Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bi ulumi fi dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'alaika anta jalisa fi aqrabi makanin ilaika wa 'alaika lan iku wajib ing atase sira. Wajib ing atase sira apa? Iku khabar muqaddam. Anta jalisa utawi yen to lungguh sapa sira fi aqrabi makanin ing dalem luweh pareke panggonan. Ilaika maring sira. Ilaika maring sira. Wala tataharrolan ora susah atau tidak usah ngenteni sapa sira sudurul majalisi ing ngarepe pira-pira panggonan. Ing ngarepe pira-pira panggonan. Jadi kamu harus duduk di tempat yang lebih dekat. Di tempat yang lebih dekat. Tidak usah mengharap duduk di depan. Tidak usah mengharap duduk di depan. Ketika sampai masuk yang dekat mana ya duduklah di situ. Kecuali kalau ada penerima tamunya terus disuruh ke depan, itu kan beda lagi. Berarti ada yang mengarahkan kita sebagai tamu, dan tamu itu adalah karol mayit. Fa innan nabiyya mongko satemene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku la yu'rafu ora den ngerteni apa majelisuhu pinaraane Kanjeng Nabi bin majelisi ashabihi saking pinaraane pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku mawon mboten dingertosi, mboten enten sing pirsa pinarake niku dhateng pundi ketika wonten majelis niku. Ketika wonten majelis sahabat, ketika berada di majelis sahabat itu Nabi tidak diketahui di mana beliau duduk. Li'anahu krana satemene Nabi iku kana ana sapa Nabi ana iku ya jelisu pinarak lungguh sapa Kanjeng Nabi atau pinarak sapa Kanjeng Nabi haisun taha ing dalem ngendi enggon tumeka bihi kelawan Kanjeng Nabi apa al majlisu panggonan. Dimanapun Kanjeng Nabi itu datang sampai di tempat yang akan diduduki yang paling dekat yang mana, yaitu yang beliau duduki tempati. Wa kadzalika lan ya kaya mengkono-mengkono uga begitu juga ya jelisu pinarak sapa ashabuhu sahabat-sahabate Kanjeng Nabi radhiyallahu anhu. Begitu juga para sahabat-sahabat seperti itu. Berarti mencontoh apa yang dilakukan atau dicontohkan oleh Nabi. Wa idza jalasta lan nalikane lungguh sapa sira fi masjidin dalem masjid fanwi mongko niat sapa sira niat al i'tikafa ing i'tikaf. Kalau kamu ketika duduk di dalam masjid ya maka sekalian kamu niati i'tikaf. Litanala supaya merkoleh sapa sira merkoleh asaba ing ganjaran. Kalau kamu niat nanti kan kamu dapat ganjaran, mendapat pahala. Walazimil adabi walazim lan netepana sapa sira al adaba ing adab fihi ing dalam masjid, dan juga
adab-adab ketika di dalam masjid juga kamu tepati, kamu penuhi. Wahdar lan kuwatira utawa wedya sapa sira antal aba ing yen to dolanan sapa sira au taswiha utawa bengok utawa iki maknanya ini gembor. Gembor itu berarti mengeluarkan suara keras. Mengeraskan suara sapa sira, cara basa Jawane bengok. Au tu'dzi utawa nglarakake sapa sira ahadan ing wong suwiji minal musallina saking pira-pira wong kang salat. Wastaghil lan ketungkula sapa sira fi ing dalem masjid bi qiraatil Qur'ani kelawan maca Al-Qur'an. Ini wahdar dulu. Jangan sampai kamu ketika di dalam masjid itu bermain dalam masjid atau bengok atau mengeraskan suara yang tidak perlu, yang tidak ada hubungannya dengan hajat atau darurat, atau menyakiti seseorang dari orang-orang yang sedang sholat, itu jangan sampai. Terus wastaghil, hendaknya kamu itu menyibukkan dirimu ketika di dalam masjid, yaitu dengan membaca Al-Qur'an. Au bizikri utawa kelawan zikir, au bisolati utawa kelawan maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baca Al-Qur'an, zikir, baca sholawat itu bagus. Ya dalam masjid apalagi kalau enggak untuk ibadah. Wa ya kalan wadya sapa sira anta takalama ing yen to guneman sapa sira fi ing dalem masjid bi umuri dunya kelawan pira-pira urusan donya. Fadlan luweh-luweh apalagi nganil muharramati saking pira-pira perkara kang den haramake. Jangan sampai kamu ketika di dalam masjid itu berbicara tentang urusan dunia, apalagi urusan-urusan yang mengarah terhadap perkara yang diharamkan, itu jangan sampai. Wa fil hadis lan kasebut ing dalem suwijine hadis saya kunu bakal ana fi akhir zamani iku fi akhir zamani ana iku fi akhir zamani ing dalem akhir zaman sapa kaumun kaum yakunu kang ana apa hadisuhum bicarane kaum atau cerita-ceritane kaum, pembahasane kaum iku fi masajidihim ing dalam masjid-masjid kaum. Kalau ini ono berarti harus ada khobarnya. Kalau di sini enggak ada khobarnya ya biasanya dimaknai tinemu. Kaya kuno kang tinemu apa hadisuhum fi masajidihim dalam masjid-masjid kaum. Itu akhir zaman itu sudah nanti akan banyak kaum itu ketika di dalam masjid itu suka melakukan mengadakan pembahasan hadisuhum, cerita-ceritane kaum itu loh di dalam masjid. Laisa kang ora ana iku lillahi kedue Allah fihim ing dalam masajidihim apa hajatun hajat yang di situ di dalam masjid itu bagi Allah itu tidak penting, tidak ada hubungannya dengan Allah, padahal masjid itu rumah Allah. Wabil hadis lan kasebut ing dalam sijine hadis al-akhari kang weneh pada suatu hadis yang lain al hadisu ta'i guneman fil masjidin dalam masjid iku yakulu mangan apa hadis utawa cerita dalam masjid tadi al hasanati ing pira-pira kebagusan ya. Jadi berbicara cerita-cerita di dalam masjid yang selain urusannya dengan Allah lillah itu dapat
mengurangi kebaikan, memakan kebaikan. Berarti kebaikan kalau dimakan berarti kan kurang. Kama takulu kaya oleh mangan apa al bahimatu, apa al bahimatu raja kaya, rumangkang, maknane rumangkang itu raja kaya, hewan ternak lah, sapi, kerbau, kambing. Makan al hasisa ing suket, raja kaya, kambing, kerbau, sapi itu kalau ketemu suket, rumput ya dimakan dengan lahapnya. Itu sama halnya dengan orang yang dekat-dekat di dalam masjid itu suka berbicara hal-hal yang tidak ada urusannya dengan lillah tadi. Wahdhar lan wedya utawa kuwatira sapa sira. Aidon hale maneh wedya antata khotta ing yen to nglangkai sapa sira, nglangkai riko banasi ing pira-pira pundhake wong, ing pira-pira pundhake wong. Leher dimaknai pundak karena nggak mungkin kalau sampai ke atas kepala itu nggak mungkin. Itu dimaknai arahnya, arah ila antajida kejaba yen to nemokake sapa sira furjatan ing panggonan sela, atau panggonan tempat yang kosong fisofi ing dalam barisan al mutaqaddimi kang ana ngarep. Jangan sampai kamu melangkai pundaknya ke orang-orang yang ada di dalam masjid yang sedang duduk. Karena bahunya itu setara dengan apa? Leher. Makanya di sini di bahasa Arabi rikobanas. Tapi yang sering terjadi itu yang dilangkai itu adalah bahunya, bukan lehernya. Jadi di sini dimaknai pundak atau bahunya manusia, kecuali kamu menemui di depannya orangnya tadi ada tempat yang kosong. Harusnya kan dia maju, tapi nggak mau, ya silakan kamu maju. Kalau nggak ada jalan sempit, darurat kamu harus melangkai sampai bahunya orang tadi, ya nggak masalah. Ini kan pengecualian. Wabil hadis lan ing dalam suci hadis man takhotta riqaban nas, man utahi sapa wong iku takhotta nglangkai sapa man sapa wong takhotta nglangkai sapa man riqaban nas ing pira-pira pundhake wong liya manusa yaumal jumuati dalem dina Jumat. Utukhidha mongko den dadekake sapa man, den dadekake jasron ing kretek jembatan atau wat ila jahanam menuju neraka jahanam. Nauzubillah min dzalik. Orang yang melangkai bahunya manusia, seseorang jamaah yang lain ketika hari Jumat tanpa ada alasan ini tadi, dia nanti akan besok dia memiliki kiamah di akhirat akan dijadikan jembatan untuk menuju neraka jahanam. Nauzubillah min dzalik. Wa qala ulama lan ngendika sapa ulama inna tahrima takhattiri qabi satemene harame nglangkai pira-pira pundak, satemene harame nglangkai pira-pira pundak iku amun akeh fi jamil majalisi ing dalem kabeh pira-pira pelungguhan, lima krana barang
fi dzalika kang tetep ing dalem mengkono-mengkono takhoti min idza'il jalisina saking larakake pira-pira wong kang lungguh wastihqarihim lan ngasorake jalisin. Ulama itu berkata, ngendikane para ulama, keharamannya melangkai bahu itu umum, bukan hanya di dalam masjid ketika hari Jumat saja, tidak. Itu di semua majelis lah, di semua majelis. Karena apa? Karena di situ melangkai bahunya seseorang itu menyakiti, akan menyakiti min idzail jalisin, menyakiti jalisin orang-orang yang sedang duduk dan merendahkan derajatnya jalisin. Itu alasannya. Tidak hanya di dalam masjid ketika hari Jumat. Itu menurut ulama. Wajtanib. Nah, sekarang yang keenam, wajtanib lan ngedono sapa sira ngedono al-adati ing pira-pira pengadatan al-qabihata kang elek fi julisika ing dalem lungguh sira. Kebiasaan-kebiasaan yang buruk ketika kamu duduk itu kamu jauhi. Seperti apa? Fala tudkhil mongko aja nglebokake sapa sira usbungaka ing driji sira fi udzunika ing dalem kuping sira au angfika utawa irung sira au famika utawa cangkem sira. Jangan kamu memasukkan jari kamu ke dalam telinga, hidung atau mulut. Itu kebiasaan-kebiasaan yang buruk. Wala tastaghil lan aja ketungkul sapa sira bitakhlili asnanika kelawan nyukili pira-pira untu sira. Wala tatamakhot lan aja sisi sapa sira biadika kelawan tangan ira bal bimintilin balik kelawan kacu utawa sapu tangan. Nadzifin kang resik ma'ata saturi sartane nutupi wa adami rafi sauti lan ora ambanterake swara. Pokoknya ya diukur semaksimal mungkin agar tidak begitu buruk ketika kebiasaan-kebiasaan itu tadi loh. Takhlili asnan, membersihkan gigi, itu enggak kebiasaan yang tidak baik. Mengeluarkan ingus dengan tangan itu juga, tapi dengan sapu tangan harusnya. Harus dengan sapu tangan yang bersih, terus ditutupi, terus tidak dengan suara yang keras. Wa idza sa'alta lan nalikane watuk sapa sira, ya harus gimana lagi, sakit batuk. Ya silakan batuk, tapi fadhok mongko nyelehno sapa sira mindilaka ing kacu sira ngalabamika ing atase cangkem sira. Ketika batuk, letakkanlah sapu tangan di mulutmu. Likaila yatanathara supaya yen to ora nyiprat apa riku ka itu sira, agar ketika batuk ludahmu tidak menyembur. Wa idza ja'aka lanalikone nekani ing sira apa atasa ubu angop, ketika kamu angop menguap, yufamnahu mongko famnahu mongko nyegao sapa sira ing angop biqadris titaatika kelawan kadar kemampuanmu.
dengan sekuat kemampuanmu ya kamu cegah, jangan terlalu lebar. Terus ditutupi bianta doa, ya, caranya bianta doa kelawan yen to nyelehake sapa sira yadaka ing tangan sira al yusra kang kiwa ngalah famika ing atase cangkem sira. Terus caranya kamu letakkan tanganmu yang kiri, bukan yang tangan yang kiri, pada mulutmu ketika menguap. Autut biko utawa ngrapetake sapa sira sabataika ing lambe loro sira, atau tangannya mungkin nggak bisa lagi pegang apa gitu ya, menguap tapi mulutnya tertutup, bisa diusahakan. Kalau terpaksa kebuka sedikit ya nggak apa-apa lah, dikit, tapi sudah berusaha yang penting. Fa'in ghalabaka mongko lamun nglindih apa angop ing sira ya faghoti mongko nutupono sapa sira famaka ing cangkem sira bidhahri kafika kelawan dhahire epe-epe sapa ipe-epe sira. Terpaksa tidak bisa ditahan nglindih itu, ngantuk, sangat mengantuk, ya kamu tutupi dengan telapak tangan yang belakang, berarti al yusra yang kiri kang kiwa. Wala tudis lan aja ngetokake sapa sira sautan ing swara, dan jangan mengeluarkan suara. Wah, jangan. Kan pada dasarnya kan enggak mengeluarkan suara menguap itu. Qala dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza tasaba nalikane angop Idza tasaba nalikane angop sapa hadukum salah sijine sira kabeh. Falyaldok mongko becik nyelehake sapa hadukum yadahu ing tangane ahadukum ngala famihi ing atase cangkeme ahadukum. Ketika ngendikane Kanjeng Nabi, ketika salah satu dari kamu itu menguap, itu letakkanlah tanganmu yang kiri pada mulutnya. Fa inna syaitana mongko sak temene syaiton iku yadkhulu mlebu sapa syaiton ma'ata thaubi sartane angop. Karena apa? Setan itu masuk ke seseorang itu ketika seseorang tadi angop, menguap. Itu alasannya ditutupi. Selain itu kalau tidak ditutupi itu saru atau enggak baik ya. Ternyata kalau tidak ditutupi itu dapat menjadi peluang bagi setan untuk masuk pada diri kita. Wabil hadis ya khori innallaha satamani Allah taala iku yuhibbu demen sapa Allah al itosa ing wahing waya kerahulan ora demen sapa Allah taala atasauba ing angop. Allah itu suka bersin, pada bersin, tapi tidak suka menguap. Maka faida tasabah mongko nalikane angop sapa hadukum salah sijine sira kabeh balyarudahu mongko nolak sapa sira ing angop mastata selagine kuwasa sapa hadukum balaya kulan aja ngucap sapa hadukum ha ing lafat ha. Jangan mengeluarkan suara ketika menguap itu. Maka diusahakan dicegah, ditolak semaksimal mungkin, semampu mungkin. Jangan sampai mengeluarkan suara apalagi. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono angop utawa menguap iku minasyaitoni saking setan yadhauka kalih guyu sapa setan minhu saking ha
menguap itu dari setan. Menguap kan tandanya ngantuk, enggak semangat, malas, itu kan dari setan. Ketika kamu menguap tadi mengeluarkan suara haha, itu setan tertawa setan, ditertawakan oleh setan. Berarti bahagia, membahagiakan setan. Qala al ulama, qala ngendika sapa ulama ngendikane ulama li anal itasa krana sak temene wahing iku ya dulu nuduhake apa wahing bersin kala khifati badanen ing atase entenge awak, entenge badan, wa nasatin lan semangat. Oh, ternyata bersin itu menunjukkan orang itu ringan, sedang semangat. Wa tasaubu halih utawi angop iku ghaliban ing dalam kaprai iku min tiklil badani saking abote awak. Males berarti berat badan. Bamtilaihi lan kebai awak. Kebanyakan makan. Jadi fayamilu mongko condong apa awak ilal kasli maring keset utawa males. Cenderung males berarti kalau menguap itu. Fa'adhafahu mongko nyendekake sapa Allah ing angop ila syaitani maring setan, ya, seperti yang saya sampaikan tadi. Li'anna karena saat temene setan iku yurdihi ridho sapa setan ing angop. Maka dari itu menguap itu dari setan, disendekne pada setan, disendekkan kepada setan karena setan itu ridho dengan angop tadi, menguap tadi. Wa idza tajassata ila akhiri wa alam bisawab. Semoga bermanfaat, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.